Já, Hjálmar, vandræði, en tvö stig og allir sátti bara, líkingsmegin allavega. Já, okkur líði mjög vel að vera búinn með hann leik og þetta var mjög erfiður leikur fyrir okkur. Byrjun vorum bara handlega ekki með, bara vorum bara að gera klaufaskap og ákveðan okkur staðir, bara lélegi bara. Svo tók Gústi Hárbrandsson á okkur og fórum í gang og svona, já, kom svona hægt og rólega saman sko. Gústi reiður? Nei, Gústi er aldrei reiður, hann er bara ákveðinn. Jú, hann var fínt sko. En hérna, já, lendið undir 5-0, komið inn í leikinn, missið hann aftur 9-4, var svona basla á okkur í fyrirhálfleik? Já, bölvað basla á okkur bara og hérna, ég skrifa þetta sem karatesigur, bara komið tilbaka, það er mjög erfitt að koma 5-0 undir tilbaka og fótt sem snemmi leiks og svo voru komin með ykkar fóristöðana og þeir náðu að jafna og við náðum samt að halda áfram. Við losnuðum aldrei almennilega við þá, sko, vorum alltaf viðlóðandi í tvö mörkum eða eitthvað, svo, já, það er ekki alveg nógu gott. Náðu þetta svona, já, síðustu 12-13 mínútinna, svona eru alveg ykkar eign, er þetta svona, var það reynslan eða styrkleiki kannski sem ekki með ljóstar? Það var held ég reynsla og styrkleiki, það er ekki að KR liði sig eitthvað óreins, sko, það er með, held ég, svakar. Æ, ég var aðeins minna. Já, ég var kannski minna, en þetta er helvítið gott lið. Mínum aldrei fyrst með þeir verið með færri stig en sýnir, tafla sýnir, sko. Það eigi ekki að vera með svo fástuð, þetta er trúið svo gott lið og bara sterkir, fastir, góðir, og já. Staðan hjá ykkur, já, það bara, eitt tap bara á? Já, eitt tap og það bara smá túrningin gangi, leikur í kvöld og bara lett æfing og fundur á morgun og svo bara Selfoss á sunnudaginn og stuttum við til leikja núna? Stuttum við til leikja, það er bara ekki bara fínt. Það er bara ágætt sko. En leikur á Selfoss, það er hörku leikur? Já, það er bara mjög mikil leikur. Núna erum við bara að byrja að sóna hann og hann og kvöld fagna sigrinum, morgun bara byrja fundur og bara einbeiting í lagi og bara komplett. Taka þannig, það er hörkuleikur, þannig að við verðum allir að vera tilbúin í þessu. Þetta sýnir kannski svona sem er þessi fyrir umferð sýnt á í mótinu, það er liðið alltaf sem að geta komið á óvart unni og tekið stig á öllu liðum. Þetta er miklu jafnari deild en þetta hefur verið undanfarin ár fyrst mér. Mér finnst svo bara já, neðri liðin eru ekkit lélega en eitt þannig sko. Þau geta, þessum KR heimilin taka stig af Gróttu sjálf og sér jafnvel okkur en við vona ekki okkur. Það er maður hausinn í þetta bara. Þetta verður fyrst. Jú, takk fyrir það.